Hello, sopite ho. Hezekiah lengpa hinkho thusim part 2 ngai kit din nabonchauvin kahin lem kit uve. Koitabang part 1 ana ngailou lai um kha uleh, ina ngai theina diuvin description a link kahin koiyin, ina ngai diuvin kahin tem uve. Hezekiah lengpa hi Judah lengvaipo a hung pan chun akum kum 25 alhing tan ahi. Ama hi apu David bangin Pakai lungdei le Mosi dan thupeh ho jouse ana jui kimsoh keijin, achon alamlhahna jouse a Pakai lungdeijin hinkho ana mangin ahi. Hezekiah lengpa hin apa in khomol dunga doiphung tamtah ana sem ho jong chu ana volhu soh keijin, abonchan keiyin ana sumangin, chujongle Mosi in sum-enga gollim ana sem Nehushtan kiti jong chu avagoi soh keijin ahi. Chutengle Hezekiah lengpa hin apa lengpa Ahaz in Jerusalem houin kotpi jouse ana kha ho jouse ama leng ahung hi phatnin houin kotpi ho chu ahonsah in, Levi te chu houin jouse asuhthengsah in, houin jouse suhthengna achai phat uvin, avelin houin chu thensona jong ana bol uvin, mipi hon kilhaina jong gantha le thilto jong ana bolsah pan tan ahi. Houin avela thensona kin anei jou phat uvin, Israel mite chu ana koukhom uvin, Jerusalem muna chun kipah tah in kalchuh kut chu avelin ani chan adin ana mang kit uvin ahi. Hezekiah lengpa lenchan kal kum 4 lhin kumin Assyria lengpa Shalmaneser kitipa chun Samaria khopi chu kum 3 sungin ahin umin, hichun Samaria khopi chu alatan ahi. Israel chaten a Pakai a Pathen u asuhmil uva, Mosi dan thupeh ho anit lou jeh uva chun Pakaiyin amaho hi Assyria lengpa ana josah in, hichun Assyria lengpan Israel te chu Assyria gam a ana kaimang tauvin ahi. Hiche phat laiya Assyria lenggam hi lenggam hattah ahiuvin, muntina hi gam tamtah jong alah u ahin, Samaria khopi jong ahin lah kit uleh, Hezekiah lengpa hin abana hi Jerusalem hi Assyria lengpa in ahin lah ding agel jeh in ama jong hi alunggim lheh jeng tan, ipi lo ding ham ti hi angaito tan ahi. Hezekiah lenchan kal kum 14 lhin kumin Assyria lengpa Sennacherib kitipa chu Judah gam sunga kulpi kikaikhum khopi len jouse sat din ahung konin abonchan ajosoh keiyin alasoh tai. Chuphatnin Judah lengpa Hezekiah in Lachish khopi geijin Assyria lengpa henga mi asolin hitin agaseisah tai: Keiman kabolkhel ahitai, keima koma konin kinungtol kit inlang, ipi pi hijongle nangman neipohsah nom penpen chu katingpi gu a kapoh jeng ding hitante, agatisah in ahi. Hichun Assyria lengpan Judah lengpa Hezekiah henga chun dangka talent 300 le sana talent 3000 angeh tan ahi. Hiche phat chun Hezekiah lengpa in jong amite Assyria lengpa a kona ahoidoh theina diuvin, houin dunga sana kikoi ho le houin bang dunga ama in sana ana jem ho jouse chu abonin akhoh lhah in, Assyria lengpa alunglhai a amite ahoidoh theina diuva chun Assyria lengpa in angeh sana ho chu ana thot tan ahi. Hezekiah lengpa in Assyria lengpa alunglhaina dinga adei ho sana le dangka ho chu apeh jeng vanga chun Assyria lengpa chu alung achamkim pon, Hezekiah lengpa lungdeilou lamtah chun Jerusalem khopi jong chu Assyria lengpa chun lah ding ahin ngaito kit tan ahi. Assyria lengpan Lachish a konin asepai lamkai Rabshakeh chu sepai tamtah toh Jerusalem a lengpa Hezekiah henga asol tan ahi. Rabshakeh chu sahlam twikul ponsotpa lou lampia twikul phunga chun agading e. Hichea chun ahenga insung vaipo a pang Hilkiah chapa Eliakim le lekhasunpa Shebna toh thuchingpa Asaph chapa Joah toh ahung uve. Rabshakeh chun amaho jah a, Hezekiah jah a chun gaseijun lang, lenglentah Assyria lengpan hitin aseije, nangman ipi pen chungpen a kisonga, hitobang loma hi lungdetna kicholdo nahim? Thucheng kisei maimai ho nangman galsatna themna le thahna dana nagel ham? Tua hi koi pen chunga kisong nahija hitia hi keima neidou ham? Ahin nangman kajah a, keiho ka Pathen u chunga kisong kahiuve ti jongleu chun, hiche Pathen chu hilou ham, amun sang jouse le maicham jouse a Hezekiah in atolmang peh a, Judah le Jerusalem jah a hiche maicham masanga hin Pathen chibai boh uvin tia aseipeh chu. Hijeh chun tun khohsah tah in kapu Assyria lengpa henga natahsa tah in kihoutho unlang, lungheijin, keiman achunga tou ding nakimu jou ding le sakol 2000 penange, ati. Hiche kalval a jong chun keiman hiche gamsung kidoupi a asumang dinga kahung jeng hi Pakai thusah ahilou ham? Pakai chun kajah a, chetouvin lang hiche gam hi kidoupin gasumangin ati, tin kasei tauvin, ati. Chuphatnin Eliakim le Shebna chule Joab chun Rabshakeh jah a lungset tah in nasohte jah a Aramaic paovin thu seiyin, keihon hiche pao chu kahet u ahi. Hiche palvuma um mite hetphah dingin keiho henga Juda paovin thu seidan, atiuleh, Rabshakeh chun, kapun thu hicheng hi nangho le napu u kom maimai a seipeh dinga eihin sol a nabol u ham? A-eh kineh a ajun kidona nangho toh manthah tha ding hiche mite palvuma tou ho henga seipeh dia eihin sol hilouva nabol ham, tin aseitai. Hitichun Assyria lengpa sepai lamkai Rabshakeh jong adingin, oging sangtah in Juda pao chun lhang asamin, Assyria lengpa lenglenpa thusei hicheng hi ngaijouvin. Lengpa chun hitin thu aseije, Hezekiah chu kilhep lhahsah hih uvin, ajeh chu aman nahuhdoh joulou dingu ahije. Hezekiah chun Pakaiya nakisonsah dau henlang hitin jong tida hen, Pakaiyin thonnu helin eihuhdoh uvin tin, hiche khopi hi Assyria lengpa khut a kipedoh louhel ding ahi, tin Hezekiah thu ngai hih uvin. Ijeh inem itile Assyria lengpan hitin aseije, keitoh chamna kisem unlang kahenga hung uvin, chutile nangma lengpi thei cheh nakineh uva, nathei changga cheh nakineh diu, natwikul a twi cheh nakidon dingu ahi, ati. Keima kahunga nangho gamsung tobang khat, chang le lengpi twi umna gam, changlhah le lengpi lei tampi umna gamsung khat a kapuimang masang uvin, chingthei jun, achutiloule Hezekiah in hitia aseiya, Pakaiyin eihuhdoh nauvin ti tia napuimang dingu ahi. Namtin vaipi lah a na Pathen u koipen chun agam u Assyria lengpa khut a kona ahuhdoh kha am? Hamath le Arpad miho pathen ho chu hoilam bah hitam? Sepharvaim ho pathen jouse hoiya bah um hitauvam? Hiche ho chun keima khut a kona Samaria khopi ahuhdoh na am? Hiche gam mite lah a pathen toh koipen chun keima khut a agam ahuhdoh peh a, Pakai chun keima khut a kona Jerusalem ahuhdoh ding ham, tin aseije, ati. Ahinlah Juda mite chun sepai lamkai Rabshakeh thusei chu angaithip beh uvin thucheng khat chan jong adonbut pouve. Ajeh chu hiche thu chu adonbut nalou diuva lengpa in thupeh ana neisa ahi. Hichun insung vaipo a pang Hilkiah chapa Eliakim le lekhasunpa Shebna toh chule neichinga pang Asaph chapa Joah chu Hezekiah lengpa henga ahung uvin, aponsil jouse abottel sohkei uvin, sepai lamkai Rabshakeh thusei ho jouse chu ahung seipeh tauve. Hezekiah chun hiche hi ajahdoh phat in ama jong aponsil abottel in, atahsa tah in khaodip pon akikhun chuh in Pakai insunga alut tai. Chujongle ama insung vaipo a pang Eliakim le lekhasunpa Shebna toh thempu masa ho chu khaodip pon akisil pumin Amoz chapa Isaiah henga asol tai. Amahon Isaiah themgao jah a, lengpa Hezekiah in hitin aseije, tuni hesoh nikho, behlhah nikho chule vetda nikho ahi. Ijeh inem itile naosente apengdoh kigon ahinlah, ahung penglhah jeng nadiu thahat aumpoi. Pakai na Pathen uvin Rabshakeh kitipa apupa Assyria lengpan Pathen hingdai chavai dinga ahinsolpa thusei ho chu ajahna thei ding le Pakai na Pathen uvin athujah chengse chu ahin behlhah theina dingun, hijeh chun akidalha amoh chengse dingin sangtah in taovun tin aseiye, agatiuvin ahi. Hezekiah lengpa lhacha ho chu Isaiah henga ahung phat uvin, Isaiah chun ajah uva, napu jah a chun hitin gaseijouvin, Pakaiyin hitin aseije, Assyria lengpa lhachaten keima eiphinnau thu kisei najah chengse jeh chun nangma kicha lou jenin. Vetan keiman lengpa Sennacherib chunga lhagao khat lhalut inting, chuteng aman thuthang khat ajah a, agamsung lama kile kit ding ahi. Keiman agamsung lam agei tengle chemjam a katha ding ahi, tin gaseipeh tauvin, ati. Sepai lamkai Rabshakeh chu ahung kile kit in ahile, Assyria lengpa chu Libnah khopi douna a agalsat pet ahung tohkhai. Ajeh chu Lachish a kona ana potdoh tai ti ajatai. Hichun lengpan Ethiopia lengpa Tirhakah chungchanga thu kisei, nangma douna kisatpi dingin ama ahung kon tai ti ajatai. Aman hiche hi ajah phat in Hezekiah henga sol le ho asol in hitin aseije, Judah lengpa Hezekiah henga chu hitia nasei dingu ahi. Kingaina nanei in na Pathen chun Jerusalem hi Assyria lengpa khutna apehdoh lou ding ahi, tin kitepsah inlang kilhep lhahsah hih beh in. Vetan, nangma nathujah chengse hi itobang tah a Assyria lengpan gam jouse a thil abol a, amite jouse asuhmang hel jeng hitam? Nangma jong eikihuhdoh inte natim? Namtin vaipite Pathen hon amaho ahuldoh mong hinam? Ivah lengpa hoiba hitam ati tin gasei jouvin ati. Lengpa Hezekiah chun sol le ho khut a konin lekhathot chu alan asim tai. Chuin Hezekiah lengpa Pakai houin lama ache touvin, hiche chu Pakai angsunga agalhamlhan aphajal tai. Hichun Hezekiah Pakai henga ataovin aseije, Vo thaneipen Pakai Israel Pathen, nangma nachangseh a leiset lenggam jouse chunga Pathen nahin, nangman van le leiset jong nasem ahi. Vo Pakai, nanakhang hin don lang chule ngaitemin. Pakai namit in hin vetan. Pathen hing daichavai dinga lengpa Sennacherib hin mi ahin sol ho thusei jouse hi. Vo Pakai, tahbeh mongin Assyria lengpa namtin vaipi le alenggam jouse ajo a achomgam ahitai. O Pakai ka Pathen u, tuhin keiho ama khut a konin neihuhhing uvin, chutile leiset lenggam jouse hin nang bou Pathen nahi ti ahet thei diu ahi, ati. Hichun Amoz chapa Isaiah themgaovin Hezekiah lengpa henga mi asolin hitin aseije, Assyria lengpa Sennacherib chungchang thudola kahenga nataona chu kajan, nataona chu kasanpeh tai. Chule hiche hi nang dinga melchihna hiding ahi. Tukum sunga ipi hijongle achamchama hung kehdoh chu nen lang, chule kum ni lhinna jongle hitobanga hung dondoh chu nen. Chuteng kum thum lhin phat le muchi natu a aga nalo ding, lengpi lei hon tampi nabol a aga naneh ding ahi. Judah insung mi ahingdoh amoh chengse, noilama hung jungkho lut untin, chule chunglama hung gadoh ding ahije. Ijeh inem itile Jerusalem a konin amoh chengse aval ho chu hung umdoh intin, Zion molsanga ahingdoh hung um ding ahi. Thaneipen Pakai tomngaina hiche hi ahin boldoh ding ahije. Hijeh chun Assyria lengpa chungchang thudola Pakai in hitin aseije, Ama hiche khopi sunga hi hung lut louhel ding, thalpi changkhat jengcha jong akap lou ding, lumpho amasanga jong hung kithah louhel ding, atouna ding leipal jong aset louhel ding ahi. Ahung konna lampi mama a kile kit ding, hiche khopi sunga hi hung lut louhel ding ahi, tin Pakaiyin aseije. Ijeh inem itile hiche khopi hi keima jeh le kasohpa David jeh a kahuhhing ding ahi, ati. Hiche jou chun Pakai vantil apotdoh in Assyria mite ngahmun chu adengin, mihem 185,000 athat gam tai. Hitichun jingkah Hezekiah lengpa sepai ho ahung jingtho phat uvin, Assyria mite ngahmun chu mithi long jeng ana hi uve. Chuphat in lengpa Sennacherib, Assyria lengpa chu akipatdoh in inlama achen, Nineveh khopi a acheng tai. Assyria lengpa Sennacherib in ama pathen Nisroch insunga chibai aboh pen in achapa teni Adrammelech le Sarezer ahungin apa chu chemjam in athat lhonin Ararat gamsunga ajamlut lhon tai. Lengpa Sennacherib athi phat in achapa Esarhaddon chun ama khelin lengvai apon ahi. Lengpa Hezekiah hin apa umchan ho ana jom louva, apu David banga Pakai lungdei lama hinkho ana mana, Mosi danthu ho jouse ana jui kimsoh a, chule apa in thilphalou ana bol, khomol dunga doiphung asem ho jouse ana suhmanga, chutengle Israel te in kilhaina ana nei u, Mosi in sum-enga ana sem gullim jong ana voh chima, chutengle apa in houin kot ho ana kha ho jouse jong avela ana hon kitna, thensona ana bol a, hichea chu Pakai lungdei phatea ana bol jeh a chu Pakaiyin Hezekiah lengpa hi ana panpi a, agalmite ama hin dou lenggam ho jouse masanga chu Pakai Pathen in Hezekiah lengpa chu ana panpi a galjona ana peh ji ahi.